Ilitum autonomous state long-etlo ke, chini ma chinine ilitum. Autonomous state long-etlo ke batai isi, 1969 aningkan. APHLC atum si vanlo. Halaso kevan atum ke matmatlo. Moniram Langne, Songbe, Thengklong Mojadar, Etpo Taro, lapen ke Basa Ingti Kathar, John Kathar, Nokbe Timung, lapen ke non aphi ke Gandhiram Timung, lapen Bapuram Singnar, lapen neli Longsodar Kathar, latum heihui helo 1969 aningkan autonomous state kevan. Amat kopilo, ilitum a-MLA election kehai atum. Ilitum ke democratic country. Democratic pu ke demos kratos pu apotsi democracy pu pu. Demos pu ke lake muluk pulo, lake Greek alam, kratos pu ke ajakong pulo. Muluk ajakong pensi det solai nangji, chari nangji. Ante det ajakong kelong atum ke, muluk ajakong kelong atum ke election pen kehai atum. Latum helo muluk ajakong kelong atumlo. Athema muluk atumsi latum aphan vote pensi alar kachingvai titi. Election ke lam jongjong ka kejui alam, dhemali alam kali. Election ke. Bang ke lake kamatha election pu ke ladak akitap along do. Law relating to elections pu do do. Ladak ke pulai bo election ante akemene amonit atum aphansi lang pemesi, chingvai pemesi, ingvai nangji pu dak ketok do. Thak-ok thani, hor ebong, hor ekap lapen pharo isi lason aphan lake pudam kali election pu. Na helo. Ilitum ke ili pu nangkok laso alam. Athema election hu ke nangleleji ke la helo. Poisa nanghang dham dhum leji ke hodi. Chuneli election thurdun loto. Sarpimar atum lale nangkelut thur chenam nang ke puansi neli ante dam ta dam un-e. Puansi kachepet nang. Sarpimar atum aphan ta pet nangveret, dai nangveret lo. Athema neke kedam nangji. Yo. Anke kopusi apenan atum ta nangkelodun ma pu matha meme pu an do. Ahok alam lapu ke, non election lote dan leji mene ke. Ja bang adim ke lason kali. Bang election pu kachini adim ke lason vivi adak ke. Ilitum ke la kachinine ta kele thupik pu apot jo. Amatsi ilitum ke election lote phak-ok thani hor ebong par, poisa sika pharo pho lahesi lason alam abangsi itum ke matha rong. Anke lasi 1969 nathu netum APHLC atum autonomous state vandetlo. Seta autonomous state kevan atum APHLC atum aphan ke election along perem laplo ilitum. Ilitum si perem. Perem laplo rat atum. Halaso alam lelo, halaso ta lapu helo. Nelitum nelipo 1962 aningkan election thurdunlo. Anke Vothatlangso pen la Hamren adak lapen hapu aphrang an ta lo mene. Nelitum le je thekdun longlo, tovar soding ante ok phak-ok ko bhaji. Kerondun. Hor abong nun krei. Pu kapijundun. Pu ya. Lason helo keklem. Amat nelipo kerem tanglo. Nelipo chot kalilo, Barelong Terang ta remdetlo. Lapen de Raidang Ingti ta remdetlo, Raidang Ingti ta APHLC amonit lo ke. State kevan kerapdun keklemdun abang lo ke alangli ta. Amat state longloklo, election kehai atum aphansi India government ke arju nangkoklo. Nangtum ahok nangji ma nangne. Nangji pu atum ke nangtum election perem-etlo ke. Tar mane a binong ateng ke democracy ateng ke nangtum isi election nangne pulo. Kekoi autonomous state nangne pulo nangtum. Ante nang sita nangtum nangji pu ta ako dopik ke monit pulo jo. Election lem remdet chot anat ke. Lapon mo nang, mo aphi ke nangtum ta ako nangji puthuleji mene ke. Indira Gandhi pulo. Amatsi nangtum la autonomous state dengji ma dengde ma pusi option pilo. Option pu ke kachongvai, kachongvai kroiji aphan pilo. Chongvai non nangtum dengji ma dengde ma. Amat Thangthang achiklo pho arni 1970 aningkan Council Hall along meeting dolo. Ilitum akehai Sotro Sing Teron si japonlo. Pen Joysing Doloi, lapen ke Soisoi Terang, lapen Dhoniram Rongpi, latum dak japonlo. Haladak Haflong abang ke lake Joybhodro Hagjer si japonlo meeting along. Ilitum abang ke nangne puko. Netum autonomous state nangne. Netum ke Assamese pinak Assam alongsi dodunji pu itum kipu. Nangne pu matlo kipu, nanglitum mathathu tha ako dei. Nangne pu matlo kipu. Election kepehai atumlo. Election kepehai atum le nanglitumlo. Nangne pu kipu. Mo chechini ma chechinine ma. Ha. Rat asolo. Ake-ong atumlo. Neli pu ke kelongdun 5000 vet ke. Vote kelongdun. 1962 aningkan. Lapen ke Sotro Sing Teron kelong 10000. Neli kethurdun ahut abang ke ong-e thu muchot. Lapusi kecheplang ke ante. Lalo, lahelo election akam ke hang ni thangme si chelem phro karbar kali lagi. Nangdet kachejor karbar, jongsi thekthedet te. Lahelo, ilitum ning kachebi nangji. Ne chalakpik pom hadi, ihi chondun er er chondun phru phru hai, lutdun chok chok lapu abang hadi. Choklo kumarli hadi lapu abang cheplang pele. Lasi hadi, itum aphan, ne, mo pen pulo, itum patta ko pulo kepipo. Oh, acha. Hala pili pijut thudet khangjang sana. 1969 aningkan varchorlo. Varchorlo, anke halabangso kevarchor arni hadi, neli po ta daksi dolo. Diphu si, hala Ideal Hotel pu do he. Hadaksi dolo. Jerso non ke banrailo. Hadaksi dolo. Neli kachini ateng ke. Lapen ajahak atum ke Raidang Ingti ahem si dolo. Raidang Ingti ahem non Howard Ingti kedo ahem hedi. Hadaksi dolo. Pa along kaprek kaprek dolo. Neli ik neli bu Jonathan ta daksi do Diphu si. Ning kethe ke la APHLC atum ning kethe dam ke. Chethan aling seta mo kejut itum choningripiklo apot la election kehai atum dengji bo pulo jo. Autonomous state, autonomous hill state dengji bo pulo jo. Lasi daksi chonghongdun phronglo. Amat dengdedet. Aning oipik si chirulo neli po atum anta. Lasi puthot arni ning ke-oi asin black badge cheselam chipivur si Diphu procession damlo. Lapen hala autonomous state kevarchor atum ta bhus cholo halatum abangke. Lapen procession ta damlo. Halatum procession ke dingpik pu Hidhinath Rongpi ta nangthan. Hidhinath Rongpi ta hala oso heklang apot alangli chininedet, non amethang mata nangchethan, non ta arju tangte nangchethanji, kiputot alam kalilo, alangli ahok alam si nangthanlo. Alangli amata hala autonomous state nangne pu procession alongsi kedunlo. Oso lang ke, chininedetlo. Amatsi alangli ta pu pu, ne nangchethan ho. Procession dambom ho. Ala je ho, pu hala APHLC atum ke bang thipik ho procession ta pusi kangnek dun choi. Di autonomous state kevang atum aphan ke ingnek choilo labangso ho. Hala kevar si thepiklo, kam bharilo pusi ketinlo. Lahelo Mikir opora. Anke pilo kacheplang. Lasi aning oipiklo APHLC atum. Lasi APHLC atum, Bapuram Singnar, lapen anut kaprek kaprek atum, Harsing Taro akehai non ta dolang, arju damnon. Harsing Taro akehai, alanglitum gari hum thom hire ponsi, ha Captain Sangma along damthulo. Captain Sangma, BB Lyngdoh, Darwin Piu lapen Gigi Swell atum ke dak vangsi Sotro Sing Teron atum aphan choningrilo. Nangtum nangdun nonti autonomous state along. Minister jat ta nangpipo pulo. Amat latum kali minister ta nangne thak nangne, netum la det si kachevar nangji ho. Okay. Ason la he, det si kachevar nangji ho netum ke. Yes. Lason lo matha. Amatsi dundedet. La amatsi APHLC atum ta Captain Sangma alongsi ha Tura si damlo. Si Captain Sangma pulo, to tangte nangtum ke nangvekji po po. Ante ne Indira Gandhi pen chingvaithupo pusi Indira Gandhi pen chingvaithulo. Lasi Indira Gandhi pulo, to tangte Laso a-Karbi Anglong pen NC Hills atum mo aphi ke autonomous state nangji puji latum. La apot 244 pu article do, hala along 244A pu bidun ko ana puji. 244 ateng pen ke lake autonomous council, Sixth Schedule alam si hadak toklo. Lasi 244A ke le, netum APHLC atum keklem pen ajoksi 244A ke kedolo. Nanglitum ilitum ro ingtungte mene monit atum. Athema ro kero lote asomar dolang mati halatum. Aphrang APHLC keklem atum asomar dolang mati. Lasi non la kero kangtungte atheke hala asomar atum election thurdet ra nanghaidundet na puji kaphere. Lasi ro ingtungte latum aphan. Seta autonomous state kevan atum do latum. Amen ta kediplo. Lapen itum autonomous state batai si longlo pu ta jok ta chinine. Neli kitap tok amat ron varet than varet si kachini chot ana. Kalima kalang. Non arisomar atum chinine, risomar okarjang atum. Risomar okarjang chot kali, ningkan 30 manom atum, 35, 40 atum ke chinine. Athema 1969 aningkan si kelong ke lake. 69 aphi amahang kethek atum an ke chininelo. Ba 69 aphrang chot amahang kethek atum oso hek lang halabangso ahut. Halatum anta chinine. Ilitum ke lasi Charles Lyell kitap along toklo. Karbi atum ke, Mikir atum ke, aning kedo hedi, aning arlo ke kedo hedi, ong-epik pu. Their memory is very short pu hadak ketok. Memory hedi, ining kedo he. La hedi thipik pu itum ke. Cheteni dapik pu itum ke. Lasi cheteninedet nangji ili. Kopi aningkan, kopi arni lo. Lo lapu-an a-section lo ke hedi. La anta ili ning do-et nangji. Lasi hedi, ilitum autonomous state alam ke lalo. Lasi non lo, ilitum village council selam nangji pulote lahelo a-form lo. Nanglitum lake town ha rong chot lapu kali. Dak town arlo ta selam nangpo, lasi lake ajahak dak gaonbura atum, dak rong asar atum labang cherondet tame ho. La rondet tha.